Oke guys, hari ini gue bener-bener lagi berbahagia banget. Kenapa bahagia? Gue lagi bertemu teman gue yang dari Korea Utara, nih Kim Jong Un. Kim Jong Il. Kim Jong Il. Oke guys, ini hari kita mau ngobrol-ngobrol tentang sesuatu yang nggak pernah ada di dunia lain. Ya adanya di dunia kita doang. Ini kita mau ngobrolin apa? Ini abang siapa namanya nih? Nama gue Hen Hen. Bang Hen Hen. Hen Hen. Kalau di kampungan gua Hen Hen tuh nama kelinci. Iya gila. Oke, ada Bang Hen Hen. Satu lagi, Jambrong. Bang siapa Jambrong? Ya, panggil Jambrong. Kalau Jambrong di tempat gua tuh emak-emak paling demen banget goreng tuh. Iya, jambrong. Ikan jambrong. Ikan jambrong. Oh, iya, jambrong. Itu jambal. Jambal. Ah, masih ada saudaranya. Satu lagi guys, ini guys. Robert. Siapa? Robert. Oh, Pakai wah, elah. Robert apa? David Sandiago. Oke guys, ini hari kita ngobrol-ngobrol tentang Bentar dulu ya, gue Nah. boleh belah pinggir dulu nggak? Nggak bisa. Kalau botak nggak bisa diatur Oh, kayak nggak bisa. apa-apa, tetap segitu. Ya, kita guys, kita mau ngobrol tentang dunia sepeda. Kenapa dunia sepeda sekarang lagi diminati di semua anak-anak milenial. Bahkan nih bapak-bapak, udah berkeluarga belum, Hen? Sudah. Tuh, Sudah. punya anak berapa? Satu. Tuh, udah punya anak satu masih main sepeda kayak bocah. Ya. Lu anak berapa, Bro? Satu. Satu juga. Aji, gue udah tahu dua. Anaknya kan? Wah, lu jangan mancing-mancing loh. Dia makin seneng kalau ditambahin. Oke guys, kita ngomongin sepeda. Oke Hen. Kalau masuk, lu kan termasuk dalam komunitas bukan sih, kalau ini bukan ya? Ya Kalau bisa bisa dibilang disebut komunitas. Komunitas. Tapi kalau komunitas kan pasti ada namanya, misalnya komunitas sepeda ontel, ada komunitas apa. Nah kalau ini kok komunitas bapak-bapak tua apa komunitas bapak-bapak ganjen? Bapak-bapak tua. Bapak. Enggak, Ada satu bapak-bapak. guys, satu lagi abang kita. Kalau dia yang Sponsor utama. Sponsor utama. Kok kirain dia abang? Ya iyalah. Ya masih mudaan dia Kita daripada tadi kalian. panggilnya nyet deh. Enggak kena juga anjing. Oke, komunitas apa nih, Han? Komunitas kita sekumpulan bapak-bapak yang suka naik sepeda aja sih sebenarnya itu. Oh, jadi bapak-bapak suka naik sepeda. Iya, Oke. gitu. Namanya? Oke, nah, ya namanya apa? Ah. Apa? Namanya Bapak Bike. Bapak baik. Nah, tulisannya Bapak Bike. Bapak Jadi Bike. Tujuannya itu kita bapak-bapak yang masuk ke sepeda yang Hah? menebar kebaikan. Oh, wah, elah. baik. Bapak baik. Alhamdulillah. Nah, ini ketuanya. Iya, wah nggak pantas nih ketuanya. Orang ini puasa, ketuanya, ini ketua. orang puasanya jebol bulu, di mana kebaikannya? Iya. Subar. Oke, Ji, ini lu kan bapak baik. Robert. Ya mah. Gue biasa kalau di luar sana dipanggilnya Robert. Iya. Oke, Bet, ini gimana, Bet? Nggak enak amat ya. Lu bilang tadi minta Robert kan kepanggil Rob Rob. Iya. Banjir. Banjir. Ya udah Aji aja juga Oke. boleh dah. Lah, jauh. Robert sama Haji jauh. Wajahnya dulu, wajahnya siapa nih? Oke, guys. Haji. Oke, nih Ji, ini kan bapak baik. Jadi kalau Oke. pengen jadi member, jadi warga, Warga. Wah. masuk di anggota kalian, itu harus jadi bapak-bapak dulu apa anak muda? Ada syaratnya dulu sebelumnya. Ada kriteria. Harus punya sepeda. Nah, Ih, lu itu. gimana? Sepeda, Ikut komunitas sepeda nggak punya Punya sepeda? sepeda. Oh, jadi nah, oke, harus punya sepeda. Iya. Kategorinya break, break dan tuh. Kategori sepeda ini sepeda apa aja boleh? Misal kalau Roda dua. Roda dua tentu. Gua belum nanya udah. Apa gua salah? Gua ngomong dulu baru Oke, gua oke, bertanya. iya. Tadi nggak pakai mic, kenapa jadi pakai mic? Buat gayaan, oke guys, biar kelihatan keren. Nggak maksudnya gitu, Bet, Eji. Ya maksudnya ini jadi harus punya sepeda dulu. Tapi kayak Ya. Bang Bobi besok ulang tahun yang ke-18 ya? Ah, elah, jangan bilang ulang tahun 18. Iya, benar-benar. Malu. Oke, jadi harus punya sepeda dulu ya, Hen. Kalah Indonesia. Betul, harus punya sepeda dulu. Jadi kalau nggak punya sepeda nggak bisa jadi ikut di komunitas bapak baik ini. Bisa sih nyewa di kita Nyewa, 500 ribu ya 10 menit. Nyewanya kemana? Ke sekretariat kita nanti ada di bawah kok kita tulis. Lihat lagi. Sekarang gua mau tanya nih, Lu nanya dia apa dong. gua? Ya, ya, gantian. Jadi kalau nyewanya, kalau ini lu mau usaha kebaikan apa emang lu lagi bisnis? Enggak. Sebenarnya gini. Ah, ya, nah. Kalau untuk Ini enak sama dia bener nih. Iya, itu emang di sini paling bener gua doang. Iya. Gitu. Ah. Betul. Kelihatannya. Iya kelihatan ya. Iya emang. Jadi kalau jenis sepeda kategori tadi sebenarnya kita bebas apa aja, Oh, nah. tapi kalau bisa sepeda lipat. Sepeda lipat. Oh, gitu. Kalau bisa ya. Kalau Karena, bisa. karena kita kebanyakan sepeda lipat, takutnya Ah. ketika lu bawa sepeda selain sepeda lipat, Ah. cara ngobrolnya kan yang dibahas beda. Oh iya. MTB beda, road bike beda, banyak bang. Wah, kagak paham gua udah sampai Nah, road bike sama gitu. sekali Nah, bisa. kebanyakan kita Hmm. rata-rata nih semua pada punya sepeda lipat. Jadi Oh, dibahasnya bisa bareng-bareng apa aja tuh yang dibahas. Oke, gitu, jadi Bang. nggak ada bedanya guys sama komunitas-komunitas anak-anak motor, kayak cuman ini sepeda kepada yang cuma Ada bedanya sama Beda. komunitas motor. Bedanya di mana? Mereka pakai bahan bakar. Emang lu Kita kagak pakai nggak bahan pakai. bakar, Ji? Dua jadi sama dia emosian, Hen. Heeh. Ajar ajar. Sabar ya, sabar, sabar. Dia. Yang ngeluarin kungfu ya. Iya. Kungkau aja, kungkau. Bapak aja. Ya emang maksudnya komunitas sesama. Kalau tadi kan motor sepedanya bebas. Terus nah kalau gue pengen tanya nih, Hen. Nah, Dalam satu bulan kira-kira kan ada misalnya ada base camp nggak sih di mana, terus kumpulnya di mana, apa sewaktu-waktu aja atau gimana? Sekretariat kita sih di Beat Radio tetap. Oh, di Beat Radio. Sekretariatnya. Beat Radio itu apa sih, Bang Haji? Ih, Radio hits masa kini lah, Bang. Itu adanya di mana itu? Masih ada bosnya kan? Masih ada kan? Bapak udah kasih makan. Udah dibawain ini. Udah dibawain Dylan kali ya. Nggak ngomong sih lu, Bang. Iya, gua ngapain ngomong-ngomong enak di lu, enak di gua. Oke guys, jadi kumpulnya di bisradioid.com Iya, itu di sebuah radio Cinere yang Bellevue ya. Oke, ada di mana Ji? Kasih keterangan, kau kasih fotonya. Cinere Bellevue, coy. Ah, Foto. Blok video. JB6. ah. Oke, jadi kumpulnya suka di bitradio.com dari Indonesia untuk Dunia. Betul. Ya, adanya tempat sini nih, tempatnya gaul banget nih. Enak. Di sini tempatnya sepi enak. Jadi kalau bawa selingkuhan nggak ketahuan. Nah. Oke. Heru banget itu ya. Lu juga sama. Oke, Jamrong. Oi. Ini apa namanya kan namanya biaya sepeda-sepeda kayak gitu. Apa tadi orang apa tadi? MTB ya apa? Kita sepeda lipat. Sepeda lipat itu anggarannya gede nggak sih Kalau anggaran Enak kalau bener. kalau gue sih Bang nggak matokin. Kalau dia kan minimal 50 juta. 52. Oh, 52. Jangan Jangan ngurang-ngurangin. juta. Enggak bercanda. Kalau enggak lucu ya bercandanya. Saya Masih nggak enak kan ya. Enggak. Jadi dia yang diserang sekarang. Kalau anggaran tergantung syahwat. Nafsu. Nah, Itu bahaya amat ini. Kita Iya. ngomongin Nah, sepeda itu. bukan ngomongin itu, perempuan. Bang, itu Loh, dia. sepeda Sama. itu kita perlakukan sebagai perempuan. Nah. Kita jaga, kita pakai, Heeh. kita cuci, kita bersihin. Gua ikut dong Ji kalau gua ya, gua ikut boleh kan ya? Boleh. Kan kemarin lu sepeda lagi dulu. nyari-nyari kan? Iya, Iya, beli sepeda dulu. Beli sepeda dulu. Iya. Cuman dipakai maksudnya cuma ditaikin doang. Nah, jangan naikin, kan bisa dibalik-balik. Nggak cuma Kan bisa dinaikin, bisa digenjot. Iya. Guys, jangan ikutin hal kayak gitu. Jadi Oh, ini kan sepeda, Bang. Sepeda kan ngomonginnya. Tahan lu, guys, berpikir cerdas ya. Ini Nah. kita ngomongin sepeda, bukan Ya. yang lain. Ya. Kalau Anda punya pikir kemana-mana, Anda dinyatakan Victor. Nah, Berdosa. salah sendiri ya, Iya, mungkin iya. tanggung sendiri akibatnya. Tergantung nafsu, Bang. Kalau seandainya kita pengen itu jadi yang paling mahal, jadi di atas 10 juta. Bisa. Di bawah 10 juta juga bisa. Yang penting kalau kita, yang penting sehat. Oh gitu. Nah kalau lu Hen, kira-kira kalau gua kan terlalu tergantung sahwatnya. Kalau sahwat lu sendiri sama sepeda lu, Nah. kira-kira sebulan habis berapa itu? Kalau range, jadi kalau sahwatnya itu sahwat untuk upgrade, Bang. Oh, upgrade. Sebenarnya gitu. Kalau sepeda normal kita beli yang range harga dari 1 juta juga ada gitu. Cuma yang bahaya itu ya itu Upgrade. virus upgrade-nya itu Bang bisa sampai kayak kemarin gue terakhir upgrade tuh sampai 3,7. Oh, jadi Kalau kata orang pisangan nyalonnya. Oh nyalonnya. Nah, sekarang dia nih gua tahu dia kalau dia kan kantongnya gua sampai bisa ngukur nih. Nah, kira-kira lu kalau sahwat kendaraan lu habis berapa Ji? Kira-kira Ji? 55.000. Ban dalam doang, Bang. Tenda. Ban dalam doang. Jadi nunggu promo ya. Iya. Guys, mungkin di antara teman-teman nih yang rada-rada ada dia doang kali ya. Ada bener. Bukan rada bener. Tapi dia ban dalam sama pentil kan gue ngomong Iya. ya. Pentilnya khusus itu harusnya. Presta. Oke guys, ini kan pengen tahu kumpulan-kumpulannya nih udah ada anggotanya nggak sih? Misalnya terkoordinasi nggak sih? Misalnya ada berapa anggota, berapa orang? Terus kalau kumpul kan di sini nih di bitradio.com. Sementara kalau Kita sih sebenarnya nggak ada anggota khusus atau member khusus ya. gitu. Sebenarnya ya kita bertiga dan teman-teman lain yang semua mau ikut ya kita sebut mereka sebagai bapak baik juga. Oh, bapak baik. Kan nggak mungkin kita sebut mereka bapak jahat kan. Bapak jahat, bapak jahat. Itu gitu. komunitas Ada 3GP-nya tuh Pak. Iya. Sepeda kan? Iya, Iya, sepeda. Ya, kita ngomongin sepeda guys. Nah, maklum karena emang mereka sering kemana-mana, mungkin itu bagian dari cara mereka hidup Habis kadang-kadang. sepedaan capek pijet coy. Iya. Kalau kita sih enggak, kalau Oh, iya, gua juga. Mungkin kalau kokoh begitu. Iya, kokoh. Beda kan kalau kokoh. Selamat datang kokoh di toko sepeda ini. Iya. Dari gaya dunia mereka gua nggak ikut campur. Emang mereka begitu. Dia lagi ini ngapain ini pakai segala laptop segala. Nah. Lu kegayaan lu jadi orang lu. Enggak, kita juga punya podcastnya juga. Oh, punya podcast. Oke. Kita biasanya kalau ketemu selain sepedahan pasti rekaman juga. Oh, rekaman. Soalnya di luar sana banyak banget fans-fans kita yang pengen dong dengerin kalian cerita-cerita tentang sepeda kalian gitu. Oke lah. Sepeda doang ya ceritanya. Tapi nggak yang lain ya. Kalau yang lain ya ketemu aja dulu yuk kita kopdar dulu. Dari kopdar baru. Nah, baru sepedahan. Sepedahan. Oh, sepedahan. Nah, standarnya begitu, kurang asik. Sepedahan ke hotel nggak, Hen? Hah? Apaan hotel? Ke hotel-hotel nggak? Enggak, gua enggak. Mungkin jamrong kali. Ya gua lagi melempar. Tapi kita sering loh Sering kok. lewatin depannya kan, kayak ke Titik Hotel Mulia kumpulnya di hotel. Senayan. Iya. Iya, sampai hotel mulia terus balik lagi. Enggak ke Iya. hotel melati ya? Enggak, kalau jamrong ke hotel Genggong Iya, biasanya. geng. Oke, guys. Kenapa? Kenapa umurnya bercandaan? Zaman dulu. Itu Hotel Genggong terakhir 1968 Makanya masih ada apa kagak Itu itu? bermasalah kalau pada paham berarti lu sering. Ya, baca kita Oh, mah. baca. Oh, buka aja kalian. Nggak baca lu mah browsing. Iya. Nyari. Gimana Bang? Berarti lu tertarik untuk ikutan nih? Ya kalau ngeliat sahwatnya gue pengen. Nah. Cuman sekarang keuntungan jadi anggota Bapak Baik ini apa sih? Oh, banyak, Ya buat Bang. masyarakat nih kan ditonton sama orang banyak nih. Secara gitu. Iya. ya, Banyak, Ratusan Bang. juta subbreaker ya. Subreknya udah banyak banget. Oh, udah, Cuman udah. cipta yang kurang. Oke, gimana? Banyak manfaatnya Bang. Jadi Aji bisa jelasin. Hand sih, jago Jangan- banget jangan dia. dorong-dorongan ya, manfaatnya apa? Ini dikit lagi habis nih kuota gua. Paling kalau manfaatnya Bukan durasi ya kuota ya. Iya. Buat upload cuma 20 mega. Oh, gua lagi ngomong. Ya, lagi ngomong Nggak, kadang-kadang kan kalau goeser-goeser pemula tuh kadang mau sepedaan sendirian apa sih risih gitu atau nggak ada teman. Takut. Nah, Oh, takut. iya. Sekarang Nah, banyak orang yang takut ya, banget. sekarang banyak banget begal. Begal-begal gitu. kayak abang. Padahal begitu gabung ke kita ya ternyata juga takut juga. Ya emang gue percaya itu lebih mahalan sepedanya daripada orangnya. Iya, Iyalah benar. Jadi manfaatnya kita Ya paling kita goes bareng-bareng. Sehat. Kalau manfaat sehat udah pasti lah ya Pasti, namanya oke. sepedaan Insya pasti Allah sehat. sehat, sharing ilmu, Nah. terus sharing pengalaman, Nah. gimana sih cara sepeda, rute. Gimana cara ngelabui orang rumah untuk upgrade sepeda. Ya, Nah sebenarnya, itu sama-sama itu, sharing. ya, Bahasan-bahasan itu, segala kebaikan itu semua ada di podcast Bapak Bapak Baik. Baik. Bisa didengerin di Spotify. Udah bisa. Sama Apple Podcast. Apple Podcast. Maklum guys, ini anak-anak apa MD itu music director, jadi mereka paham tentang dunia yang kayak gitulah. Jadi kalau pengen lihat teman Bapak Baik di mana? Podcast. Podcast. Podcast bisa Podcast sama di Instagram. Instagram. Bisa. Ya. Bapak Baik Bapak Bike. Ya, Bapak Oke. tulisannya. Nah guys, sementara itu aja kalau kita terusin lagi kuota gua habis sementara. Tapi Bang, ya udah. Lu pengen lagi? Enggak usah, enggak apa-apa kalau beliin kuota gua lagi ntar. Oke guys, pokoknya hari ini manfaat banget nih buat teman-teman. Jadi kalau emang pengen sehat, terus Ya. pengen sahwatnya melebihi Terkontrol lah. Terkontrol, ikutilah Bapak Baik ini di komunitas. Ya, Instagramnya tadi ada, semuanya Ya, ada. bisa gue bareng. Oke, gue bareng. Makasih Bang Haji, sukses. Ini Bang Henen. Ya, makasih Bang. Ini jamrong. Ya guys, gitu dulu. Ntar kita sambung lagi guys. Lain waktu. Thank you.